Shalom, shalom mwana nyangu tsamira tsiregia tujuda ma video la le rongomba na bawe na rumdunge Jesus Christi rumdunge Mungu rimbawe shetani histoire la jobu na Mungu na shetani ajivinga kajivinga mwana renye nana denjo lifanya ovani josoma paroli ya Mungu vali Mungu arambiamba rimdunge rimbawe shetani rasandisa Esaïe 51, Esaïe chapitre 51, je sais quand parler à Mungu, vanit sfanya doa mana mazat sfanya doa hule, au nom de Jésus de Nazareth. Langu Mungu, renge hani yangu, na ulimi wangu na mafikira yangu. Kulash tiaja mafikira yangu ambatsile wawe. Brûle par ton sang, par le feu aride, au nom de Jésus de Nazareth. Mafikira yangu, odongie mon vavo, au nom de Jésus. Je soma parole à Mungu. Esaïe chapitre 51, à partir du verset 12. C'est moi qui vous console. Qui es-tu pour avoir peur de l'homme alors qu'il va mourir, et du Fils de l'homme, dont le sort est pareil à celui de l'herbe, et tu oublierais l'Éternel, celui qui t'a fait, qui a déployé le ciel et fondé la terre. Tu serais constamment à longueur de journée, terrorisé devant la colère de l'oppresseur, parce qu'il se prépare à te détruire. Où donc est-elle la colère de l'oppresseur? Le prisonnier sera bientôt libéré. Il ne mourra pas dans la fosse et il ne manquera pas de pain. Moi, je suis l'Éternel, ton Dieu, qui soulève la mer et fait gronder ses vagues. L'Éternel, le maître de l'univers, voilà mon nom. J'ai mis mes paroles dans ta bouche et je t'ai couvert de l'ombre de ma main pour déployer un nouveau ciel et fonder une nouvelle terre, et pour dire à Sion, tu es mon peuple. Nazimungu arongwa banamba rimduge manede munyo daraja. Wede munyo bole. Wede munyo tukufu. Ka voice ne katile waye. Est-ce que tu ria mana dama man ambato rula? Nazimungu brede Mungu. Rono vani bo. Est-ce que lazimu riem trajasra zae mena turfanya tini? Wani majasra mulihidza. Musilfanya tini. Ria. Lazima rubriye bande bani? De mbole. Wala watajiba wari mkombe wari mkombe. Mkombe de Mungu. Mungu de mkombe mane de mbole. Wede munyo daraja, wede munyo tukufu, wede munyo jabar, wede munyo wingu, wede munyo dunia. Wede wasiwa he dinalillahi na siwa na peshtu zilobani zahi. Je soma raha Luiki 12. Merci papa. Je lis ta parole avec amour et respect. Nikiliembeli mwalangu Mungu. Nisoma verset à partir ya ini chapitre ya Luiki. Chapitre ya Luiki. Chapitre 12, à partir du verset 4. Au nom de Jésus de Nazareth, je lis ta parole, Papa Nkliembeli. Je vous le dis, à vous qui êtes mes amis, ne redoutez pas ceux qui tuent le corps et qui, après cela, ne peuvent rien faire de plus. Réellement. Je vais vous montrer qui vous devez redouter. Redoutez celui qui, après avoir tué, a le pouvoir de jeter en enfer. Oui, je vous le dis, c'est lui qui vous devez redouter.
Ne vend-on pas 5 moineaux pour 2 petites pièces? Cependant, aucun d'eux n'est oublié devant Dieu. Même vos cheveux sont tous comptés. N'ayez donc pas peur. Vous valez plus que beaucoup de moineaux. Je vous le dis, toute personne qui se déclare pour moi devant les hommes, le Fils de l'homme se déclarera aussi pour elle devant les anges de Dieu. Mais celui qui m'aura renié devant les hommes sera renié devant les anges de Dieu. Toute personne qui dira une parole contre le Fils de l'homme, cela lui sera pardonné. Mais celui qui aura blasphémé contre le Saint-Esprit, le pardon ne lui sera pas accordé. Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Quand on vous conduira dans les synagogues ou devant les magistrats et les autorités, ne vous inquiétez pas de la manière dont vous vous défendrez, ni de ce que vous direz. En effet, le Saint-Esprit vous enseignera au moment même ce qu'il faudra dire. Yodele na kumwambia Valamba, Mwezi Mungu neka mdungu hakweli. Mwezi Mungu neka mdungu hakweli. Waye ukana wawe ugide waambia fanya ini usifanye ini. Mananya wako ni hira wakunambia leomba wami silongomba wame atisina Mungu tingia masera usijondrenga ondwanbali ye loptali mana tingia masera. Mwezi Mungu na oswami, Mwezi Mungu tafifie, mana ode uluwe na problema lazima ni rumili dua. Mwezi Mungu ujale kama wenze mana tamtukasina tajeli waremba kusimamini Yesu Kristi. Neka lazima na mbealuwa kalteyo. Be problemu iliyo mtuamdunga regashetwani amkizambeli amubwa hanye malediction desla wao. Malediction mana tajelu kamba ukao harmana religion neka lazima watoa luar lezizo. Amba warongoa amba ruzuna nswambia wawe nsijapate vavo njenurenge naobalie eskroli harmana leptali que Dieu me pardonne mana namba bali leptali mana wenza masera mana tingia masera basi mnguna uswami manyangu nguna uswami nami hubenza sisuvumbwa dzina bosi dijua mana mtu aliyosofu na Mungu amini mba ata Uislamu wanyo maudunga mba Uislamu ikuru ananyuma isoma nitsia namba msofa soma ikuru anajua atusubutan kabla nambilu harude hiyo be mana ta anambia lugha ya development mdungusha shetani mkizambeli umdungu hazizo niswambia mba nguna uswami narsome mana wawo somo parce que wawe usomedza wa professeur vano songo vano to jomba de flani hoje joie wa professeur soma tafadhali tomsa for ujue mana hadisi wanambie babo sakolinda mtrude wawe anambie hiyo na kulinda watu wengine kawasoma siwaji ambao wasoma kawasoma wanambie be wawe mtu asoma ni ujulia nao kama bea rijla nao tabia usubutu lalle barta mamba wa professeur sivira na tawasome zao sérieusement soit vrai mana jilu ka swafi mtu wa imani kwa tusubutu wanhira wanambia mba singia masera ujondengo ndo balie lupitali ya wenza masera watu so marabus vole rayo uono mba tingia masera wasorenga pen usomo zoni zirongo mba usome vole rayo uono mba tingia masera donc azizo que Dieu te pardonne. Moi je t'ai déjà pardonné, c'est oublié. Ramparana mashkava koropa mana mwananyangu wash mashkava koropa ramparana mashkava koropa na rongodzane risona ni haya wami sombenzani nami sasa kuntumana nanyuma na munambia munlidzau mana kolinda mtshatwangina mwenzi wanlidze kasijua betsi wanyu masoma ni mshujia nao tabia leo junambia omba sasa tingia masera ujondenga wanbalie mana tingia masera na mgoto swamihi mzingoto pwana masera kama ngwabenze wawe mgoto pwana maondo mana mweziwe kapenze mtakabili mnyama mbovu mana watu halwa rongo wadidla sharla waili nikatila mtimba la mtimbiliwa bamsumilia do wangia masera
na nikaunilia dua mbovu na utaunilia dua ile yoregea wamsunilia ambaye huregee msumilia dua ya khair ngoto wa baraka usomede paroli ya Mungu uelewe kama ngwavenzi dua na humilia huyo hazizo na kumwambia mtu valamba na rimba uhe firia una autadi rimdungede Mungu ripare wa hayati Mwenyezi Mungu arambia bani arsomeza arambia pia mbari ribauhe mana wae de Mungu wae de mjabari ririe de uato ambara mofa arele na pouvoir ya urtiam pevoni na moroni bersirie mtu aliona hasira za majamuru watu walo rongwari hasira za majamuru zo kazi pesi donc na regeta bazo hasira za majamuru katsovza pesi après Mwenyezi Mungu arongwa tena vani ambarto ritsobingwa arma sinagogu rashtaki arma sinagogu yode ula kavinga ikemba sinagogu ça fait partie mana rashtaki arma sinagogu be Mwenyezi Mungu arongwa barsiri wala skare ham mana wae dembole na vana wae tena arongwa mba na mtu atonda ota aliza mwanadamu aliza wami kasi na problem ndo mliza Mungu mukatom pardon dokura mulagwa na mulize tu de wami tikaleradi mulize tu de wami mundubo tu de wami Yesu mulize Jesus Christ majiparsamasi babo azizo simlishana mamioni ya Mungu na rikiar mafura na raha rimdungie Mungu rimbawe shetani na rimdungie Mungu rimbawe shetani na rimdungie Mungu rimbawe shetani be shetani karvenzi mumono shetani hela msalti jobu hule mumono shetani hela amba wendo la gwana Mungu na sira kufikiri mba maana ntongo ufikiri mba shetani kala gwana Mungu kabasi mtu atojwa bambe nyeli ya mwanadamu Mungu amumba ushiyenti Mungu ayumba neka Mungu katwarusa neka mtu hana Mungu waeka na wawe shetani kasibutu bamba mana shetani datomborusa bambebe neka kusina mtu kasina Mungu shetani wambe sababu enda ngamidzio donc na rimbawe mamnyola rongolo firia na autadi bolo apeu na rimbawe mamnyola rongolo shetani bolo apeu na rimbawe mamnyola rongolo dil autadi mnafiki boyo apeu hazizo shalom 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 mwezungu sumia mwezungu vani arjanli rikena wae riparu salama wae kamgwa venze ripar nas baraka zae ripar rema zae ripar na hayat watu kamgwa venze meso kamgwa venze mtu asnaone asdalemba waswa jeni risivira nanzia lemengun vani rivelwa jerimu adore de Mungu rivelwa rimu abudu de Mungu rivelwa jerkena Mungu hazizo shalom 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 soyez dans la joie soyez dans la paix soyez heureux Mwenyezi Mungu ajale na wana watu pia Mungu ajale wasome waja ukamgwa venze zi paroli ya Mungu kamgwa venze haz daraja na ubol na utukufu hazizo shalom mes frères et sœurs